Buster! Spójrzcie, to Buzz Buster. Wygląda na całkiem zadowolonego, prawda? Ale, o nie, zaczęło padać. A do tego przerażająco grzmi i błyska. Jak Buster to przetrwa? Ojej, nadciągają chmury. Będzie burza. O rany, uważaj na skaut. Buster. Buster bardzo boi się burzy. Zostawił skaut w tyle. Skaut jest zła, a do tego jej koła ugrzęzły w kałuży. Cały czas błyska. Uff, Buster stoi bezpiecznie w garażu. Ale co ze skaut? Biedny Buster bardzo boi się grzmotów i błyskawic. Spójrzcie, zobaczył skaut. Naprawdę utknęła w kałuży. Czy Buster znajdzie w sobie tyle odwagi, by jej pomóc? Dasz radę, Buster. Ach, te błyskawice są takie oślepiające i straszne. Buster słyszy, że skaut próbuje wydostać się z kałuży. Tak jest. Pomóż jej, Buster. Buster bardzo chce pomóc koleżance. Powinno wystarczyć jedno mocne pchnięcie. Hurra! Skaut jest wolna. Spójrzcie, jak się cieszy. Dobra robota, Buster. Och, nadal bardzo głośno grzmi. Ale Buster już się nie boi. Buster i skaut radośnie wracają do garażu, aby skryć się przed deszczem. O, ten grzmot sprawił, że obydwoje aż podskoczyli. Widzicie? Burza może być całkiem fajna. Pa, pa, Buster. Pa, pa, skaut. Buster, wstawaj. Zobacz, to płatek śniegu. To może oznaczać tylko jedno. Pada śnieg. Wow, śnieg. Ale chwileczkę. Gdzie jest choinka? Ta się raczej nie nadaje. Spójrzcie, to drozd. Ciekawe, o co mu chodzi. Chyba chce, żeby Buster pojechał za nim. O, chce pomóc Busterowi znaleźć choinkę na święta. Te nie wyglądają najlepiej. Wow, ta będzie idealna. Buster też tak uważa. Zobaczmy, czy uda mu się ją podnieść i zawieźć do domu. Ależ ta choinka jest wysoka. Ostrożnie, Buster. O, ale się chwieje. Nie zatrzymuj się, Buster. Już prawie jesteś na miejscu. O, właśnie tak. Buster wiezie ją do garażu. Nie wiem, czy się tam zmieści. Jest bardzo duża. Uważaj na zakrętach, Buster. O nie, pilnuj tyłu, Buster. Zgubiłeś drzewko. Patrz za siebie. Szybko, szybko, pospiesz się. Zawróć. O nie, Buster. Co się stanie z twoją choinką? Zobacz, zbiła się w powietrze. O nie, drzewko jest coraz dalej. Szybko, Buster. Może uda ci się je dogonić. Choinka skacze przez światełka. Miałeś szczęście, Buster. Choinka wygląda pięknie. I nie musisz jej dekorować. Ale piękna choinka. Całe szczęście dotarła tu w jednym kawałku. Spójrzcie. Są tu też Terry i Scout. Przyjechali, by spędzić święta z Busterem. Dobra robota i wesołych świąt, Buster. Cały brudny jest w mokrym, lekkim błocie. Fajnie było klapać się, ale już po zabawie. Ale Buster się nie przejmuje. Cały w błocie i uśmiecha się. Za to miejski kręci nosem na Bustera w błocie. Buster, czy ty widzisz swe odbicie w lustrze? Serio, cały jesteś w błocie, musisz prędko umyć się. Tak już czas czystym być, myjnia sprawi, że zalśnisz. Buster jedzie na myjnię, będzie czysty za chwilę. Ale ta myjnia głośna i straszna, Buster boi się. Szorowanie będziesz.
Buster nie chce wjechać tam, a autobus trąbi bip, bip. Buster aż podskoczył nam, o co tobie chodzi? Czas umyć się, czystym być, zetrzeć brud, odnaleźć błysk. Wjedź do myjni, wykąp się, czas zerwać z brudem. Buster oddech głębszy bierze, odwagę w sobie zbiera. Dalej Buster, nie bój się, kiedyś byłeś czysty, wiesz? Czas odnaleźć błysk twój dawny, trawisz wszystkich ludzi w zachwyt. Buster bus to świecący bus, żółty szczęśliwy bus. Dobra robota, Buster! Cześć, Buster! Buster jedzie na przejażdżkę ze Scout. Popatrzcie, to samochód dostawczy Tony. Wygląda na to, że Scout i Buster pojadą za Tony, żeby sprawdzić, dokąd dziś jedzie. Świetnie się razem bawią. Haha, Scout jest bardzo zabawny. Buster nie patrzy na drogę. Uważaj, Buster! Uff, było blisko. Bądź uważny, Buster. Prawie zderzyłeś się z Tonym. Popatrzcie, to dziura w jezdni, a Tony jedzie wprost na nią. O nie! Przez dziurę w jezdni drzwi Tonego się otworzyły. Buster, Scout, uważajcie! Wygląda, jakby niektóre pudełka miały zaraz wypaść. Pudełka zaczęły już wylatywać na drogę. Wydaje mi się, że Tony niczego nie zauważy. Kolejne pudełko zaraz wypadnie. Wow, dobra robota, Buster. Uwaga, nadchodzi kolejne. Brawo, Scout! Świetnie sobie poradziła. O nie! Scout straciła równowagę i zjechała z drogi. Jej pudełko utknęło na drzewie. Patrzcie, Tony zatrzymuje się na czerwonym świetle. To da wam trochę czasu. Szybko, Buster. Nie macie dużo czasu na oddanie pudełek. Dobry pomysł, Buster. Teraz musicie tylko wymyślić, jak załadować pudełka z powrotem. Wygląda na to, że Scout wpadła na pomysł. Świetna robota! Możecie użyć tej deski jako rampy. Brawo! Idealne miejsce do załadowania pudełek. Świetna praca zespołowa. Teraz możesz zamknąć drzwi, Buster. Samą porę na zielone światło. Tony może ruszyć w dalszą drogę. Chyba nigdy się nie dowie, że prawie zgubił wszystkie pudełka. Brawo, Buster! Brawo, Scout! To autobus Buster i traktor Terry. Wygląda na to, że będą się ze sobą ścigać. Buster wygląda na bardzo pewnego siebie. Za to Terry nie ma zbyt zadowolonej miny. Ciekawe, kto wygra. Zaczynamy! Gotowi? Do startu? Start! I ruszyli! Buster wysuwa się na prowadzenie. Naprzód, Terry! Dasz sobie radę? Wydaje mi się, że Terry nie jest tak szybki jak Buster. Zaraz, co to? O, Buster, nieładnie się tak popisywać. Biedny Terry. Buster jest przekonany, że wygra wyścig. Pamiętaj, że najpierw musisz dojechać do mety, Buster. Dalej, Terry. Masz jeszcze szansę. Oj, Buster, to bardzo nieładnie. Dalej, Terry. Pokażesz Busterowi, że aby wygrać, nie wystarczy być szybkim. Buster jest już bardzo daleko. Patrzcie, jak pędzi przez błotniste kałuże w stronę mety. Oj, Buster, wiem, że jest gorąco, ale nie możesz się zatrzymać. Jeszcze nie skończyłeś wyścigu. O, popatrzcie, to jabłonka. Wydaje mi się, że Buster zamierza uciąć sobie drzemkę w jej cieniu. Nieładnie, Buster. Chyba zaczynasz być zbyt pewny siebie. Ojej, Buster usnął. I zobaczcie, kto to taki. To traktor Terry. Udało mu się wyprzedzić Bustera. O, niemądry Buster. Spałeś zbyt długo. I znowu pędzi w stronę mety. Nie wiem, czy spodoba mu się to, co tam zastanie. Jeszcze trochę, Buster. Ale gdzie się podział Terry? Haha, tutaj jest! Terry przekroczył metę jako pierwszy. Niemądry Buster. Trzeba było nie spać tak długo i nie trzeba było się tak popisywać.
bo pokazałaś, że to wolna i spokojna jazda pomaga wygrać wyścig. Do zobaczenia, Buster! Do zobaczenia! Buster, wstawaj już, bo na zewnątrz pada śnieg. Wyjedź z garażu, bo przecież biało jest. To magiczna kraina, śnieg padał całą noc. Potrzeba ci tylko choinki i jeszcze bombek 100. Więc szybko za mną jedź, mały Drozd mówi. Wiem dobrze, gdzie znajdują się przepiękne choinki. Drozd mówi, za mną jedź i już przed siebie mknie. A za nim jest Buster, przemija się przez śnieg. I oto jest choinka piękna, wysoka. Zaraz ją ubierzemy i będzie przecudna. Ej, oto jest choinka, będzie przepiękna. Zawieźmy ją do domu i załóżmy światełka. Buster już wraca, na dachu drzewko mknie. Powoli, ostrożnie, uważaj na nie. O nie, drzewko wypadło i turla się spada. Szybko Buster dogonił i wrócił do miasta. O, goń za swoją choinką, po śniegu turla się. Padła prosto w światełka. Drzewko spada w dół, wraca już na ziemię. Ale Buster miał szczęście, bo padła bezpiecznie. Choinko, wyglądasz po prostu cudnie. Buster dużo szczęścia miał, a my żegnamy się. Hej, Buster. Widać, że świetnie się bawisz, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Haha, wszystko będzie w błocie. A kto to? To traktor Terry. Jest bardziej ostrożny od Bustera. Buster świetnie się bawi, pędząc przez te kałuże. O nie! Jedzie prosto na Terry'ego. Uf! Było blisko. Ostrożnie, Buster. Na kałuży można się poślizgnąć. O rany! Traktor Terry nie jest zadowolony zachowaniem Bustera. Buster zaczyna zabawę od nowa. Uwaga! O nie! Buster utknął. Niemądry Buster. I co on teraz zrobi? Słońce zachodzi. Robi się ciemno. Mam nadzieję, że Buster jakoś sobie poradzi. Patrzcie! To traktor Terry. Terry, proszę! Pomóż Busterowi. Wystarczy jedno mocne pchnięcie. Dasz radę? Raz, dwa, jedziemy! Hurra! Dzięki, Terry! O, Buster! Całe szczęście, że Terry tu był i uratował Bustera. Pa, pa, Terry! Pa, pa, Buster! Będzie przez kałuże i chlapie błotem. Będzie cały brudny, wyszoruje się potem. Traktor Terry ma plan i suchy zostać chce w ten pełen kałuż dzień. Buster szybko pędzi przed siebie, ale Terry jest tuż, tuż. Wolniej, o nie! Hamulce zapiszczały, ale pisk, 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 lecz nic nie stało się. Nam stawu. Pisk hamulców, potem łomot. Buster ma teraz kłopot. Buster utknął w błocie wielkim. Robi się ciemno, on jest zamiusieńki. Ale patrzcie, kto już tutaj gna. To traktor Terry. Hurra! Terry jedzie przez kałużę na ratunek. On pomoże Busterowi jednym sprawnym ruchem. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i trzy. I Buster wyjechał z kałuży. Koła busa znów się kręcą, kręcą koło. No i chlapią, chlapią dookoła. I robią chlapu, chlapu.
chłopaków. Buster Bus to znudzony bus, chętnie by pobawił się, ale całkiem sam tu jest i dlatego jest mu źle. Ćwir, ćwir. Och, słyszeliście to ciche ćwir, ćwir. Mały gość tu się zjawił. Gdzie on jest? Ćwir, ćwir, ćwir. Przed chwilą tu był. O, tutaj jest. Leci do nas i sobie ćwiercza. Buster już na zabawę czas. Czeka cię niespodzianka. Ruszają więc prosto w śnieg. Ciekawe dokąd. Ćwir, ćwir, drostrzanik ma. Ciekawe po co? O, co to za świetny pomysł macie? Zbierzcie ten cały puch i bałwana zbudujecie. Koła szybko pójdą w ruch. Wow, już prawie trzy, już prawie jest. Patrzcie, jak drost bawi się. Szalik w paski i węgielki. A drost znowu schował się. O, już jest i przeniósł nos. Już prawie gotów jest. Ale brakuje czegoś. Czy wy już wiecie? Zerwał się wiatr i przewiał im kapelusz przepiękny. Ćwir, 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 bałwanowi go dajmy. Bałwan naprawdę żyje, ale świetna sprawa. I wesoło śmieje się, ale będzie zabawa. Buster Bus na przejażdżce jest, bardzo dobrze bawi się. Nagle ciemno robi się, o nie! Burza idzie, szybko Buster uciekaj. Cały jesteś w błocie. Musiałeś świetnie się bawić, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Busterowi przydałaby się kąpiel. Ciekawe, czy on też tak sądzi. Nadjeżdża autobus miejski. Ojej, nie spodobał mu się wygląd Bustera. Chyba Buster zdał sobie w końcu sprawę, jak bardzo jest brudny. To prawda, Buster. Cały jesteś w błocie. Już czas na kąpiel. Świetny pomysł. Buster już jedzie na myjnię, aby się umyć. Ojej, biedny Buster. Boi się wjechać do środka. Myjnia wygląda naprawdę przerażająco. No dalej, Buster. Dasz radę. Musisz się umyć, jesteś naprawdę brudny. Wjeżdża do środka. Buster jest naprawdę dzielny. Raz, dwa,
trzy. O nie! Prawie ci się udało, Buster. Znów nadjeżdża autobus miejski. Och, brzmi na zniecierpliwionego. Buster, weź głęboki oddech. Dasz radę. Ale te dźwięki są takie przerażające. No dalej, Buster. Dasz radę. Już prawie jesteś. Do startu. Gotowy. Start! Jesteś już w środku, Buster. Gilgocze, wcale nie jest tak źle. I wyjeżdża. Widzisz? Nie było tak źle, prawda? Jesteś czyściutki i pachnący. Dobrze wyglądasz. Wow, dobra robota, Buster. Jesteś jak nowy. I wcale nie było tak strasznie. Wesołych świąt, Buster. O nie, Buster nie wygląda na zbyt szczęśliwego. Dowiedzmy się, o co chodzi. Buster wygląda na znudzonego. Czyżby skończyły mu się pomysły? Słyszycie to? To chyba... Tak, to przyjaciel Bustera, Drozd. Och, Buster już się cieszy. Ale gdzie on jest? Nigdzie go nie widzę, a wy? Buster wydaje długie westchnięcie. Nadal nie ma się z kim bawić. O, tutaj jest. I trzyma błyskotkę Bustera. Chyba chce, żebyś za nim pojechał, Buster. Jedź, zobaczymy, co Drozd chce ci pokazać. A to co? Bierze ze sobą szalik. Świetny pomysł, Buster. Powinniście ulepić bałwana. Spójrzcie, jak sprawnie gromadzi śnieg kołami. Sprytny Buster. Już prawie widać, że to bałwan. A to będzie głowa. Świetna robota, Droździe. Nie mogło zabraknąć szalika. A po co ten węgiel? No tak, to oczy bałwana. Drozd poleciał po coś jeszcze. Aha, brakowało nosa, czyli marchewki. Ale piękny bałwan. Jednak Busterowi nadal czegoś brakuje. Mocno zawiało. Spójrzcie, wraz z wiatrem przywiało kapelusz. Właśnie jego brakowało. Miałeś rację, Buster. Drozd też tak myśli. Ojej, bałwan właśnie mrugnął. On chyba ożył. Buster oszalał z radości, kiedy pada śnieg. Buster może bawić się nie tylko z Drozdem, ale też z bałwanem. Wesołych świąt! No hej, Buster. O, wyglądasz na zmęczonego. Buster zasnął. A to co? Wąsy? Trójkątny nosek? I uszy! Buster wielkanocny zajączek! Dobrze wygląda. Chyba spodoba mu się zajęczy ogon. Ciekawe, dokąd jedzie. Mam nadzieję, że załatwić jakieś sprawy. O, a to co? Norka we wzgórzu. Ciekawe, dokąd prowadzi. Buster wyjeżdża po drugiej stronie. Spójrzcie. To traktor Terry sobie drzemie. Wow, wielkanocny zajączek Buster zostawił Teremu kolorowe wielkanocne jajko. I jedzie dalej, by szerzyć wielkanocną radość. Ciekawe, dokąd prowadzi ta norka. Tutaj, zajączku Buster. Drozd mocno śpi. Czas zostawić kolejne jajko niespodziankę na pobudkę Drozda. Buster wjeżdża do kolejnej norki. A to kto? To Jeep Jessie. O, śpi. Wielkanocny zajączek Buster zostawił jej jajko. Buster zajączek ma dużo roboty. Jajka same się nie dostarczą. Ciekawe, dla kogo jeszcze Buster ma jajko. To koparka Eddie. Cicho, Buster. Nie obudź go. A w łyżce Eddiego jest jajko. Świetny pomysł, zajączku Buster. Ojej, wielkanocny zajączek Buster chyba się zmęczył. Obudź się, Buster. O, a więc to był tylko sen. Szkoda, że tamte jajka nie były prawdziwe. Ale co to jest? To wielkanocne jajko. O, to prawdziwy wielkanocny zajączek przyniósł Busterowi jajko.